啊，現在你買tepung sagu無，sayang哈？哈？你來買去買啊？ Orang tidak sakit kayak gini, aku tidak sakit, tahan-tahan diriku. Nggak kayak kalian. Kalau sakit tiap hari, aku udah berbulan-bulan jadi masih sakit. 買tepung sagu愛乜愛食啊？頂到lambung，lambung先食，食个tepung sagu啊。哎呀。Rangga位那無喊Rangga去買啊吼？Rio有个啊？喊Rio買啊，sayang。這話，洗起來哈。買成半kilo還15分。Dek, dek ơi. Dek. Sini lah. Dek ơi. Dek, mandi hao, dek hao. Mandi hao.該人个手巴掌寫到有隻病死个，就等死哦。麼个雞肉食到無頭啊，恁好食東西食到無頭。風咯，風上頭啊。手腳比手啊。Nah, sedang dan 毋知啊。大家話，哦，𠊎朝晨好好好。𠊎骨頭還試著盡無不行啊。Langsung樣叫先樣比手啊。哎喲，哎喲，發冷發冷啊，冤枉哦。該手腳樣比手啊，比啊。腰骨啊，神痛啊，吊个公吼。頭那會痛爆啊，會發冷發冷啊，樣點會病啊，毋愛死，毋愛佢食个。發燒無先。時間明白恁抽查人啊。哎呀，對抽查到就無用啦。毋使計買吼，像我分你个。啊。𠊎朝晨嘛好好。哎，𠊎朝晨嘛無，毋愛用事。哎，等下老婆就不能去到半路啊，去到，該頭那胖起來啊，爬了用前行前浪。該老酸肚裡哦。啊，買藥先去啊。冤枉个樣个，你無先比手啊，手腳恁比啦，腰骨恁比手，你就無先落雪樣。Aduh。啊，到時間你有食飯啊？啊，該食飯買tepung sagu ya, saya. Langga, apa kerja kau? 買半個來。啊，咁樣慢咗啲。因半個來有那個tepung sagu。無食飯，這錄啊，想我問佢啦。無食飯啊，就先有緊啊。你到先乜好好，還滴滴个出門好好。都10點半了哈。10點半啊，顛倒个阿公。這樣還會做麼个啊？這樣好好。Biasa begitu lungko sekali cek asam lambung, ayo. Banyak 飛手，這手這腳會飛手啊。腰骨會神痛啊。會痛个腰骨啊，頭那會神痛啊，燒啊，頭那扳到。你扳到會燒个。特別又rasa yang petang-petang樣啊。Padahal這樣好好个喎，這樣無麼个事情啊。金立，金立睡目。8點、7點零、8點䟘，䟘哩。呀，骨頭，骨頭轉一下。Asam lambung kalau udah jadi kuai buat kiang. 係哇？這頭那會眩个啊，會痛啊，眩啊。會嘔，會嘔啊。啊，這睡目哦，毋對啊。Balik itu ya orang. Saya fo bang, tangan dia lah, saya biar minum di sini. Ayo, berkongsi. 哎呀，你乜這條轉个東西，會轉出，轉去穿空穿空呢，腰骨啊，會痛个呀。啊。生啊，用心啊。腰骨會痛啊，頭那會痛啊，該咩子樣个。了解明，對幾百人衰个。哎喲。哎喲。後面行个係鬼个高毛子樣个。你乜愛死，乜死死一嘢。恁樣係乜人抽查抽查。哎呀。死美國頭當班抽查人啊。哎喲，冤枉咧。Aduh。𠊎吹斷手个腰骨啊，叫𠊎吹死啊。真忙啊。該師傅又無用个啊？哎呀，batang。 Suruh beli sayur, ndak pakai. Ini yang basahkan anu ni, siapa lagi basahkan aku kayak gini nih? Barang kotor-kotor mah jangan dibuang sampai sini. Ih, pusing aja, tak dulu ambil deh. Saya mah sakit sambil kerja. Urus barang, janganlah, jangan nyepakan barang yang kotor, buang tong sampah. Yang barang yang murah itu pentingnya deh. 哎，是嘛。Aduh。 Ya. Tu uang 20 ribu tu bapak kau suruh beli tepung sagu. Ya, beli tepung sagu tu dulu ya. Hari sudah menjelang maghrib. 𠊎生个頂袋了啊！了啊，這朝晨啊，頂袋。比手啊，是啊，腳都比手啊，痛死腰骨啊！啊，腳硬手喲。啊，哎呀。人生東西無變，恁樣。 Mama bilang, masak, besok mamak masaknya malam. Tak mampu mamak masak malam-malam, mamak. Nanti mamak drop, tak ada tempat mamak. Mamak tidur, ya, Pak, mamak tidur. 𠊎本身會燒个，盡燒啊，本身啊。你燒我不冷不冷了。哎呀。 Setengah kilo, anak. Setengah kilo. Tanya dia setengah kilo berapa? Setengah kilo udah banyak, ini 10.000 tiap kali banyak. 啊，買1萬噸咩吼？你係用該做粉絲啊？分掉落去个，掉死啊，掉水分掉个啉呢。哎呀，𠊎 heran saja。哎喲。大家都很好好个呀，驚咩啊？ Yuk, Repa mandi yuk. Ih, pusing aja Repa, ngurus sayur piungan, eh. 係吧？還有三個跟無食量，mandi啊，要。 Mandi ya, kalau tak diurus. Suka melawan agak dia. Apa di rumah? Mana anak Repa mati, orang tua ngurus saya. Kau nanti suka melawan sekali-kali nanti pukul kau ah. Dah besar pun mandi sendiri pun tak pandai. Ayo, cepat mandi, mandi, mandi ya. Main HP saja-saja kalian ni. Ayo. Pangkang ya. 啊，會死啊，樣个。 Saya tidur, saya istirahat, mamak mau istirahat. Pulang mamak, rebuk-rebuk sama mamak ni. Ayo. 啊。你買幾百平，買掉價買幾平啦。啊。死會死啊，進去啊。啊，毋係啊。哎喲。哎喲。哎喲。Bikin apa Roblox kalian jadi mainan beneran. Siapin Robloxnya dulu, terus katanya aku bisa-bisa kayak gini. Terakhir tinggal juga tempatnya. Nih, udah jadi, guys. Ini dia avatarnya Dudun. Tapi ini belum diwarnain, guys. Next kita warnain, Pak. Oh, namun waktunya sahur. Eh, jangan mokel. Disuruh tarawih malam-malam. Ya, Tungtung, putar ingat masa itu, di mana tahun lalu banyak bocil yang lari ketakutan saat Tungtung membangunkan sahur. Sama Sri atau yang lain memberitakan sosok Tungtung. Dulu aku dibangunin sahur sama Tungtung, aku makin rajin puasa. Walaupun ada Tungtung lewat dan bikin takut, tapi dia gak jahat kok. Mereka sadar bahwa sosok Tungtung yang dulu mereka anggap menakutkan ternyata adalah bagian dari kenangan terindah. Indonesia. English. Cukup. Jalan-jalan. Traveling. Jualan, weh. Aku naik jalan sampai maghrib juga lebih ibuku. Jualan, weh. Tunggu sebentar. Wait a minute. Sekto. Kacamata yang mungkin kalian maksud. Ayo cepat. Hurry up. Next. Oh, bagus ya. Wow, that's so great. Api. Ya, bagaimana jika semua game digabungkan menjadi satu? Waduh, wah. Saat kamu ingin bermain game, kamu akan sangat terkejut. Waduh, banyak. Waduh, jangan dah. 哎呀，會痛啊！哎呀！知啊。哎。𠊎朝晨嘔了呢，嘔就六七輪咪有啊，無食東西啊，像嘔水啊。煙還無啵啊。我跳不去死。你喊，愛喊啊，愛喊啊，Paulus Kim Siang哥哥。愛喊啊，Paulus Kim Siang哥哥，吹起輪筒，講起輪機个呀。哎，𠊎就講，𠊎就真出不透，就做，毋係做麼个𠊎，10點个下顛倒啊。該本身完全下手个咯。大家講啊。哎，我真係啊，我老婆罵死啊。嘔水啊！食水啊，嘔水啊！痛欸！啊，骨頭骨節啊！摎死一弄到先啊！該背囊，背囊筋、背囊骨啊，飛手啊！該手腳都用硬手，用飛手。Kita tadi mau lihat ngai kira. 你當下呢師傅來untuk甲𠊎去講價佢買了Paulus。你食電腦用个東西啊，Paulus？喊你食菜刀龍哥，喊你食菜刀龍哥，係吧？Ketemu langsung dengan guru Tampalak Kalelong. 毋好食雞，毋好食雞。係，頭先𠊎，頭先𠊎轉一下，等下，來，aduh sana Tampalak。連一半𠊎毋敢去看，去看𠊎都毋會，毋敢，𠊎毋會去看。𠊎識看一半。所以有兜人看佢恁樣个吼，恁無哦，恁容易啊，用个那，恁快用啊吼。有兜人用个，佢話恁好用个，意思啊。佢恁好，佢毋會定價定量用个。像𠊎biasa正一半會，kalau𠊎放屁平，gagak gitu。這个熱縮到咯。啊，這東西，這東西，你莫相信哦。佢會搣你樣了，你分碗奶佢吼，你分錢奶佢吼，你就照該笑，就照會錯死佢了，你就知道會樣个了，草會生了，該日烏先用地球去了。對，係啊。𠊎係dari鋪頭去，轉啊，去無本事去，差个放分𠊎老婆去啊。不冷个人啊，先，做，毋係。𠊎愛做𠊎先談，𠊎會，𠊎做𠊎先談，忒冷了。𠊎話，會買隻，用个kolong紙，用開，買開封紙个。𠊎就將擺gudang个用搭落去，搭落去，寫轉去都好啊。𠊎毋會像往擺樣去了。因為咧，𠊎做出來了，𠊎毋使要加點分人自家做過場个話，𠊎毋會了。𠊎按話，韶早𠊎就會曉按个樣。今晡日𠊎就會曉按个樣。Tapi𠊎話毋會了。𠊎毋會該下，gara-gara這樣个生事，自家還berulang-ulang, berulang-ulang。因為該自家奉拜个kan untuk自家个kepercayaan，自家个手續來个，自家个子宮頭來个樣啦。分人家做過場，人家按摩頭樣。𠊎有想𠊎个性命，𠊎个性命話𠊎个有想。𠊎就个曉開講你。Cuman memang个日子係樣，个日子話，吂到去樣。擺咧biasa樣，愛月半月半樣去擺。Ya sifu tolong pilihkan hari bagus Lungko,係哇？這下無月半平啊啦，biasa係講个做出來个啲啊。Biasa係講啊，𠊎 sebenarnya今日𠊎做事啊。𠊎買哦，𠊎買哦，很多个東西哦。𠊎買到，𠊎分人跟來用該个信心去修佢。𠊎擺𠊎放等安，用kolong juga擺幾年。𠊎擺𠊎放等安啊，用該牛奶缸，juga擺幾年。Jadi𠊎會分別轉去話，𠊎 juga用該牛奶缸去運無人吊袋，無人吊袋地方運檢查，檢查个插香爐个。𠊎毋會這兜个對應出啦，mungkin這兜个niat baik有kan。Tapi𠊎老實講，𠊎老實講你聽，𠊎老實講，你media講出來啦吼。𠊎做出話，𠊎做得分人家用搣哦。𠊎做得分人家電係用現，用現，意思做過場樣啦。𠊎又講毋會了樣。𠊎hargai佢兜个niat baik个。你知啊，生啊，這个那个毋係untuk自家來，untuk來嘻嘻嘻嘻个。Sebenarnya用在過籠子話，𠊎就過sederhana樣，過sederhana。你搭開紅紙，用細細開用啦，就好了樣。Jadi，你每日飄幾香去都好。但佢个手來先來，就到恁自家就有本事了啦，啊，正來分搣好來，直直搣。像自家人有信心嘛，心有靈性。Kemudian hari ya，自家kan毋知時間，但係kemudian hari正會有。你也買東西都買一滴都無痛啊，真係咱這東西人个，佢搣人用咧，你真正來个好啦。該條骨會斷手頭先啊，𠊎就會笑啊。新鮮味料一路香啊，洋人味料千銀。新鮮味料一路香，洋人味料一點去个，味料个點去个啦。自家使手一點去个人嘛。Jadi，龍哥，kau telah disantet. Masa makin hari makin lemah kau. Ada baiknya minta maaf sama 𠊎毋會講到該去哦，因為𠊎知道吧，untuk分𠊎話，𠊎otomatis𠊎个stop下來，𠊎毋會講到該去哦。Jadi𠊎知道，無隻意思，各人有各人个路，各人有各人个準，各人有各人个前途啊，樣。𠊎不台灣个時陣，𠊎買个lumpur，買cat，買thinner。𠊎想𠊎人會攀下去哦，無本事去哦。个腳，手腳四抽去咯，行落頭先都還無力啊。你三下忽然之間佢會過抽啊，啊，三下人猛虎啊。Lihat ah, sekarang dia insaf, nanti 1 kali 24 jam kumat lagi. 無用。𠊎毋會講佢个，待會了。Sebelum terlambat 龍哥, anakmu masih 你那頭，毋怕佢乜大高頭幫放𠊎，𠊎都毋會驚。𠊎毋係講大哭𠊎，𠊎係講𠊎就對人無錯處啦，𠊎毋需要。該人生都係一個命數，毋會佢生落會死，佢就會死哦。Kalau頭先𠊎頭先來死，𠊎都知道還無个變啊，無咧天个變啊。Kalau頭先樣个啦，kalau頭先樣啦。你karena kan𠊎知道，如果𠊎就毋會做，分𠊎那khawatir kan tentang你一隻kehidupan。你自家知道，毋會用該啊，係無？啊，毋會害人啊。Dan juga自家毋係這下正出世人，毋係頭先正正看到日頭，正看到天个樣啊。所以上下自家kan樣形。Ya，自家樣知啊，樣。Ya，terserah人家愛仰般nilai，愛仰般講，terserah人家愛仰般看。自家慢慢來尋錢，自家做人係愛曉變。大神都有大量个東西啊，大神啊，都有大量啊。人有隻信心啊，人有隻必然啊。Besar Bang Alung kalau mati ngomongnya baik-baik. 𠊎毋會講，該下死一樣，𠊎都還毋會驚啊，該下樣啦，該下樣。該dalam arti死个東西，有麼好拿來ditakutkan？有麼好拿來dikhawatirkan，tentang死生死。這segala sesuatu kan天atur正分你了樣。係照該个，照該个命數來講先。Ini ceritanya sebelum dan sesudah. 像無食到麼東西。當時𠊎竟然無食麼東西哦。想買酒先，看下無先。想食酒个，該無先，原來還用咩？還用嗶嗶嗶嗶。龍哥食飽也猛猛，你無食飯食。𠊎老阿伯我分你食个呀。Langsung mati sih. 無相干哦，Bang. Kalau kulit 肥肥, 肉 tangan. 係bagi𠊎樣啦。𠊎坐輪輪去該滴，該滴無，該滴𠊎放个裡肚打草藥水个，裡肚racun racun樣啦，係𠊎用試著用去，等下到了。𠊎langsung𠊎坐牌𠊎一下，一下了𠊎langsung食死佢个樣。因為人，自家人生路啊，無意思啊，該麻煩人。該不能接不用。該有个毋會該麻煩人，毋會看人家不屎不尿樣个。自家有錢無啊？你還能多買生理在這世界上，自家有更有錢。看人家，看人家打理你啊，用起來哈。Jadi，這麼做自家來知，salah satu banyak korbankan一隻話樣啊。係，kalau𠊎啊，𠊎prinsip樣啦。So misalnya kan你自家有細寶，細寶kan愛落kuliah，daripada知𠊎兩个坐食，佢毋會分佢知，但係分佢讀書个樣。哦，係𠊎樣啦，係𠊎prinsip啊。該醫我都無得醫哦。頭先有買生果粉啊？你愛啊？你愛食啊？啊？啊，沖到分你啊？好食了。你無食飯，佢食了啊？你買幾多了？ 10.000. Mak, mana mek anaknya? Bisa alpukatnya mama bau. Itu belum masak. Tunggu besok itu. Mbak, lihat dong. Oh, sakit. Buat apa, Bang? Ini lah buat makanan. Oma, mana? Saya makan pakai telur dah ya. Oma, mana di Indomaret, Bang? 299 ribu. Es krim, es krim, ya. Ih, jangan kau pikirkan Indomaret tuh. Mau berapa, kena berapa ke Indomaret ke sana. Apa kan cuma dua? Iyalah. Ndak ada makan, mana mau? Makan pakai telur, Bang. Dengarkan saranku. Kalau kamu peduli dengan Lydia, kamu pergi dan yakinkan dia sendiri. Jangan tunggu sampai kehilangan dia, cuma untuk menyesal nanti. Aku, putra keluarga. keluarga nomor satu di Jakarta. Di dunia bisnis, dunia milikku. Gak mungkin aku nurut ke seorang wanita. Aku gak akan menyesal. Aku benar-benar gak akan menyesal. 這Papua人真係了啊，papeda樣。 Aku salah telepon. Halo, ada apa? Apa katamu? Ada apa? Sepertinya aku telah dikenali dia. Di mana dia? Di dalam ruangan satu Jalan Dermawan. Siapa yang memilih? Aku yang akan membawanya pulang. Yuda, sebelum kamu pergi, kamu harus siapkan mentalmu. Bersiap, bersiap, kenapa kamu siapkan mental? Bagi dia, dia. Sudah hilang 20 bulan tanpa kabar, belum ada kabar sama sekali. Persiapan mental apa yang diharapkan? Yuda, dengarkan aku sekali saja. Siapkan mentalmu. Kalau enggak, aku takut kamu nggak bisa menanganinya. Baru kali ini kulihat orang masak tepung sagu itu dikasih air dingin dulu, baru dikasih air panas. Orang langsung cairkan pakai air panas. Iya. Selalu pintar nih. Iya, benar. Nanti iPhone aku ya, ha. Oh, kan mau pecahkan mangkok tuh. Kalau panas-panas pakai mangkok tuh. Orang masak itu tuh, mau masak di anu tuh, di api. Namanya aja ci. Kalau mau masaknya pakai air panas tuh, langsung ke tepungnya. 𠊎意思係毋係打結打結啊？打結打結會強啦。你無試過知啦。正係。哦，還有那個。呀？啊？對，無的。哦，這個。什麼？𠊎變Papua人了啦。𠊎變Papua人了啦。來papeda。落滴滴湯呢。放一滴滴湯呢哈。還有生滴甜去，甜去。Untuk食个。這下無食齋个啊。食齋，你食齋啊？這個Papua人就愛開始食了。這開始呢，三阿用咧，跟佢用，用。係哪食就恁無食咧，食無麼得，食毋敢食啊。忒鬧啊！係毋係忒鬧強？食得都飽啊！沙淰，食啊淰个。食淰个人啊，𠊎話食淰个人𠊎。用一个，抓緊時間分析。你試試咯，啊？咩啊？你慢慢有得啊。Dek, ada ayam sini mau nggak ada? Dek, Dek, mau ayamnya? Nggak mau. Ini kalian yuk takut dia lah. Hah? Mana nasinya tadi ya? Mana? Oke. Ini kamera lah kaya. Tapi waktu kamu nikah sama dia, kamu gak pernah beliin dia cincin pernikahan yang lain. Perasaan kamu. Aduh.用雞粉啲俾我聽。Makan lo, Dek. Orang kan malam kan itu ditutup binatang banyak. Ada lebih baik orang malam buka. 你死無做到去。哎呀。Yang ada muncul dah. Oh, gimana ni, kawan? Iya, sini.